Vous avez été très nombreux à réagir suite à ma chronique sur le piège identitaire et je veux remercier tous ceux qui ont apporté un regard exigeant ou une critique constructive, refusant toute assignation à une religion, comme toute stigmatisation d'une partie de nos concitoyens. Je ne crois pas en une vieille France, objet de fantasmes identitaires, pas plus qu'à une nouvelle France qui viendrait rompre avec notre histoire et notre héritage. Ces deux visions, sous couvert de défendre la France, en réalité, doutent d'elle. Je crois pour ma part, comme le général de Gaulle, à une certaine idée de la France, riche de sa diversité, de sa complexité et de sa singularité. Je crois en une France éternelle. Cette ambition seule peut nous rassembler et nous rendre les uns et les autres plus grands et plus forts. La France, enfant, en Afrique ou en Amérique, je l'ai rêvé. J'ai aimé l'épopée de la petite Jeanne de France, du serment du jeu de paume, des luttes des penseurs des Lumières comme des poètes maudits, des conquêtes ouvrières aux francs-tireurs partisans. J'ai aimé la richesse de nos paysages, les collines du Limousin, les reliefs sauvages des monts d'Arrée, les mornes de la Martinique, les côtes de Meuse près de Verdun. Plus tard, j'ai placé son service au-dessus de toute autre mission, avec l'ambition de porter son message à travers le monde et de le faire vivre sur notre territoire. Je ne doute pas de notre identité. Je sais qu'elle sera toujours à la fois vieille et jeune, toujours changeante et pourtant la même. Je crois en la France parce qu'elle est un projet partagé, parce qu'elle est un idéal universel, parce qu'elle est une nation charnelle et vivante, dont la colonne vertébrale est faite de principes que nous ont légués des millénaires de labeur et d'épreuves. Ernest Renan, devant les étudiants de la Sorbonne, rappelait, il y a plus d'un siècle et demi, alors que la France devait se relever d'une défaite douloureuse, que la nation est un plébiscite de tous les jours. Je crois en la France, faite depuis toujours de brassage, de réconciliation et d'accueil. Cette France est une et indivisible. Vivre dans le passé, c'est vivre dans le regret. Vivre dans le présent, c'est vivre sans racines. Regarder vers l'avenir, c'est imaginer collectivement le destin de notre nation, conjugué au passé, au présent et au futur, mêlant la mémoire, la vie et l'espoir. Alors non, je ne doute pas et j'exhorte chacune et chacun d'entre vous de ne pas douter non plus. Car c'est ainsi que nous éviterons le piège identitaire qui nous est tendu. Car c'est ainsi que nous gagnerons la bataille politique dans les cœurs de chacune et de chacun, dans les remparts de nos consciences. Aux uns, je dis, continuez à aimer la France. Aux autres, ceux qui ont été trompés, je dis, croyez en la France.